L'automne, quelle belle saison, pleine de couleurs, particulièrement ici au jardin de la Grenouillère, dans les Yvelines. Quand on pense à la saison de l'automne, on pense bien sûr aux feuilles d'arbres qui se colorent. Mais il y a d'autres choses qui se colorent également, comme nous allons le voir ici dans ce coin un petit peu particulier du jardin, avec les plantes vivaces qui prennent des couleurs. Dans cette partie du jardin, nous sommes au bord de l'eau, sur un petit ponton qui borde cette partie aquatique. Et surtout, nous sommes au fond du jardin, c'est-à-dire près d'arbres de grande taille qui font de l'ombre. On ne peut pas mettre d'érable du Japon, par exemple, pour donner des couleurs d'automne, car le sol est trop humide et les arbres de grande taille prennent trop de lumière pour que ces érables poussent de façon harmonieuse. C'est pour ça qu'ici, ils sont en pot. Cela donne un petit air japonisant à l'ensemble de cette scène, avec quelques éléments minéraux, des conifères en pot et des petits objets de décoration. Ce qui est intéressant dans cette époque automnale, eh bien, ce sont les vivaces qui, du coup, sont les seules à pouvoir ici occuper l'espace en saison, mais elles ont été bien choisies et bien agencées car elles donnent de la couleur lorsque la saison commence à s'éteindre. Regardons ça d'un petit peu plus près. Les reines de ce massif, ici, ce sont bien sûr les fougères. Regardez en particulier l'osmonde royale. Elle ne porte pas son nom pour rien. C'est de l'or, c'est de la flamme. Elle est très lumineuse. Cette fougère, qui a été verte d'un vert vif pendant toute la saison, va garder ses couleurs pendant environ 3 semaines, à partir du début du mois d'octobre et jusqu'à la Toussaint, selon les années. C'est une fougère très encombrante, donc il faut lui laisser de l'espace. Elle est vraiment ici à son aise dans un terrain qui est humide, gorgé d'eau en hiver. Elle ne craint absolument pas le froid. À côté, des fougères dites plumes d'autruche ou fougères d'Allemagne qui, elles, ont pris des couleurs un petit peu plus tôt et sont sur le déclin. Mais elles prennent une couleur de cuivre comme ça. Elles prennent une texture de papier qui se replie et qui se marie très bien à l'osmonde qui est encore très en sève. Elles incarnent plutôt le sec. Troisième plante très intéressante de cette composition automnale, ce sont les ligulaires, ligularia en latin. Les ligulaires qui fleurissent jaunes, ce sont vraiment des plantes de berge, de terrain frais. Et quand elles ont fini de fleurir, eh bien, leurs inflorescences sont décoratives pendant tout l'automne et une partie de l'hiver. Et le feuillage, eh bien, prend progressivement des teintes de bronze, de cuivre et va finir en jaunissant avant de s'éteindre. On va en profiter pendant 3 bonnes semaines. Et ces plantes croissant les unes dans les autres, eh bien, occupent l'espace de façon très harmonieuse. Il n'y a pas à s'en occuper une fois qu'elles ont pris leur place. En complément de ce massif aux osmondes et aux ligulaires, nous avons ici un exemple inspirant d'utilisation des astères, car ils sont de 2 types. Les premiers, ce sont ces astères qui finissent de fleurir, des simplotrichomes de leur nom latin, car eh oui, les astères ont changé de nom récemment. C'est une variété qui s'épanouit tardivement et qui fait le contrepoint parfait à un autre astère, astère divaricatum, un petit astère qui ici a complètement fini de fleurir. On voit les inflorescences qui ont séché et qui font comme des petits pompons. Et surtout, le feuillage offre une multitude de couleurs, puisqu'on y voit du jaune, du cuivre, du brun et encore du vert, car il est bien en sève. Et on va en profiter ainsi jusqu'au gelé. Et tout cela forme un premier plan très intéressant, dont les fougères forme la toile d'arrière-plan. Enfin, dernier détail intéressant, eh bien, un panic, une graminée qui prend elle aussi de très belles couleurs automnales et de la vapeur et qui offre à la fois un effet de paravent et un petit peu de transparence. Avouez quand même que tout ça, ça rend l'automne bien sympathique.